Kata sambutan dari Ketua Panitia Buna Tahun yang akan disampaikan oleh Amang S. Pakpahan SH Bonus Regar. Kita beri tepuk tangan Amang. Horas, Shalom, Perjulu, Taruk Mulyate, itu hatta pertingkat basa. Di dengkap basana, doho asih rohana di hita saluhna. Marlas biroah hita dalam meruluk buluk di partik kenor. Nau bersama bihami, kadamang do dainang, terlebo bima di penasihat nami, suang songo lima di pengurus harian nami. Dohon dia kaya nakun nami nawawalong hami. Mulati maadi hita saluhna. Hami seperti dia madukon mulai digurang. Di siana harramu saluhna kamang buat tamuinang di acara di partikenon ima acara bonadaun pertangyangan toga Pakpahan 2025 di ulau sadarion pamadu hita tutu madok melati tutu hatta ala diring-iring diramoti disariok kita ya ketik kinong salpi di tahun 2024 di permahani mulut siapa hari anggiyo ma di tahun 2025 wajib pangpadapok manita kasilas nirohan di pasu-pasu ma akan nanulun tangat di pasau ma akan atas sakati saya si marwan itu atar itu seluruhnya mertabatab ma kelas nirohan ita dan tumajuna ma kumata togo Pakpahan dia kada mang do dainang kami seperti dia nunga berusaha sedaya mampu nami perjulu do nang do monati dia muat kamang do taminang suang-suang ini di pengurus nami nama ngalian kepercayaan tu kami lau mangulehon kepanitiano mulutung sungguh dia be nebu batu kami di partikeno memang acara bersama dong dari kita untuk kita alai kami ma sebagai pelaksana di Pulau Kesadarion mulutung adong akan orang lebih dia ke penyambutan nami non dia ke padokan nami na orang sikop dia wak kamang do taminang kami sepani dia menghidup aku kami so kata distutur do nami asade bado na puran nani atuk ni kurni raja bolotung adong pe akan orang dia ke padokan tabulak kuma sinakka rawat tabi jadi amang do taminang secara tangiang secara pangidom itu tua materi bata selet tuat tamari ida kerjang ni umur dile di ida hipaso di bagasan nakalas ni roh ida ya ke keluarga tebe ima temani udah kesadarion keluarga adalah anugerah di pas-pas tuat tama selalu akan keluarga ta gabi berkat ma keluarga te di namuliangsa sibalas ni roha jelas ida sangat ma keluarga te di korni tuat ta ima tangiang pangiduan di ita saluhna asa doon na masok kata di tua bonane puli ma diduluk ni sitapongan dor ma di ita kanauli luju-luju ma di ita nangaka pas samutan asa sa misulu ma sa matutian nunga tapatupa di acara pesta syukuran bonataw tugo pan Purnas Mandala sesa may saluh leleng mangulu sa panggabian sangat parrasan. Oras mari saluna, soni mahata sekan panitia.